Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao. Diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay. Sa takbo ng buhay, kami lagi niyong kasabay. Di titigilan, lalo pang gagalingan. Pag-iigtingin pa ang katipiran, ang kahusayan at kagandahan ng loob. Sa amin ay inyong maaasahan. Paggalang sa isa't isa, yan ang aming gabay, ang aming tagumpay. Kayo ang nagbigay. Di may ganda ng pagkakaisa. Lahat tutugunan, Kami ang inyong kanlungan. Kasurekodos, simbolo ng galing at husay. Di magtatapos, pagganda, pagtulad ng buhay. kahit pa ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bitbit ang prinsipyo Para sa tao, ang serbisyong tuloy-tuloy, di magtatapos. pangakong kasurekodos. Liwanag ang hatid sa inyo, serbisyo sa 10 distrito, sa Kasurekodos. Ako, ika, kita, gabos, ang pagkiribanan. Dedikasyon na di mapapantayan. Kasurekodos, simbolo ng galing at husay. Di magtatapos, pagganda, pagkulad ng buhay. Kahit pa ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bitbit ang prinsipyo Para sa tao, ang serbisyong tuloy-tuloy, hindi magtatapos. Ayos, ika, ako, kita, gabos. pamilyang Kasurekodos. Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao. Diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay. Sa takbo ng buhay, kami lagi niyong kasabay. Di titigilan, lalo pang gagalingan. Pag-iigtingin pa ang katipiran, ang kahusayan at kagandahan ng loob. Sa amin ay inyong maaasa.
kami ang inyong kanlungan. Kasurekodos, simbolo ng galing at husay, di magtatapos, pagganda, pagtulad ng buhay. Kahit pa ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bitbit ang prinsipyo Para sa tao, ang serbisyong tuloy-tuloy, di magtatapos. pangakong Kasurekodos. Liwanag ang hatid sa inyo, serbisyo sa 10 distrito, sa Kasurekodos. Ako, kita, gabos, ang pag-iribanan. Dedikasyon na di mapapantayan. Kasurekodos, simbolo ng galing at husay, di magtatapos, pagganda, pagkulad ng buhay. Kahit pa ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bitbit ang prinsipyo Para sa tao, ang serbisyong tuloy-tuloy, hindi magtatapos. Ayos, ika, ako, kita, gabos. pamilyang Kasurekodos. Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao, diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay, sa takbo ng buhay kami lagi niyong kasabay. Di titigilan, lalo pang gagalingan, pag-iigtingin pa ang katipiran, ang kahusayan at kagandahan ng loob. Sa amin ay inyong maaasahan, paggalang sa isa't isa, yan ang aming gabay, ang aming tagumpay, kayo ang nagbigay. Di ba'y at ganda ng pagkakaisa, Lahat tutugunan, kami ang inyong kanlungan. Kasurekodos, simbolo ng galing at husay, di magtatapos, pagganda, pagtulad ng buhay. Kahit pa ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bitbit ang prinsipyo Para sa tao,
dos. Liwanag ang hatid sa inyo, serbisyo sa 10 distrito, sa Kasureko dos. Ako, kita, gabos, ang pag-iribanan. Good afternoon, everybody. So now, before we start with our press conference, we would like to set some rules, house rules. Ano po? First, siguro is we would ask everybody to at least minimize or turn off or silent mode ang satuyang cellphones. Ano po? Then, during the conference proper, each station representatives will be given one question and a follow-up question. Ano po? So, should we have ample time, we will still entertain questions pertaining to the press conference. Ano po? So, with that, if all are in, so kung gabos na po, naka-silent mode ang satuyang cellphones. So, I'd like everybody to play and the national anthem, to be followed by the welcome of all the guests. Dearest Lord, teach me to be generous. Teach me to serve you as I should. To give and not to count the cost. To fight and not to heed the wounds. To toil and not to seek for rest. To labor and ask not for reward. Saved out of knowing that I do your most holy will. Dearest Lord, teach me to be generous. Teach me to serve you as I should. To give and not to count the cost. To fight and not to heed the wounds. To toil and not to seek for rest. To labor and ask not for reward. Saved out of knowing that I do
So thank you very much and good afternoon. So once again, I'd like to remind everybody to please put your cell phone into silent mode. So I will be your MC for this afternoon's press con, and at the same time, I will be the moderator during the press con. My name is Wilson Di Castro. I am the director for Kanaman District, or the District 6. So the flow of our program, ladies and gentlemen, will be to acknowledge all our guests, to be followed by the presentation of Director Santa Ana, and to be followed by GM Emilita Candia. So without further ado, I'd like to welcome everybody present. So Sir Rustan Malyansta, yeah, from Bossing 104.9, 104.7, Ron Enon from PBN TV5, sir. Marga Matos, yes sir, from Bombo Radio Naga. Oscar Ismenda, sorry, from DWLB Naga. Okay, sir. Carlo Badong Baldosa from, ano po sir, Brigada Naga. Then Sir Roy San Ramon of Asintado. Joel Solina of Asintado also. Then Sir Sunny Basa of Manny Basa, sorry, from DWNX. Likewise, June Hoson of DWIZ of 95.1. And Karen Bernadas of the PIA Kamsur. Sir and ma'am, good afternoon and welcome to the press conference of Caso Reco 2. And likewise, I'd like to acknowledge po in our presidential table, headed by our President, Director for the board, Director Guy Loreto Pabines of Milaor. Likewise, the Vice President, representing the District of Minalabac, Director William D. Basmayor. Our Secretary, representing the Magarao District, Director Raymond Hermiti Odiada. And likewise from the South, our Treasurer, Director Maria Luisa Birusin. From Pili District, Director Domingo Chancuco III. From North, of Naga, we have Director Angelino A. Cornelio Jr. From Siruma District, we have Director Jesse V. Del Moro. And from Calabanga District, we have Director John Paul S. Santa Ana. And from Tinambak, we have Director Alex Abiog. And from the Kanaman District, yours truly, Wilson Di Castro. And likewise, I'd like to acknowledge the presence of our General Manager, Ma'am Emilita Candia. Ma'am, good afternoon. And likewise, on the other side, sa Metro Manila, our legal counsel, Attorney Ditas Amboy, and likewise, Attorney Nelson Evangelista. So, good afternoon, everybody. And once again, welcome to the press conference of the Caso Reco 2. So, without further ado, I'd like to call on Director Santa Ana for his presentation about the resolution promulgated by the board. Director? Salamat, Abi. Direktor. Maray na hapon po sa Gabos, sa bilog pong hunta, sa manehamiento, sa mga media po sa Kagabsan, sa mga empleyado, maray na hapon po sa Gabos. Salamat po sa pagtauning onra. Kan Mayo 3 po, formalmenteng naresibikan Junta Direktiba kan Caso Reco 2 ang kasuratan kan ERC manunungod po sa show cause order. Medyo huri na nga ni kami nakaresibikan si show cause order dahil may nainot ng nagluwas. Medyo dahil pa kami makasimbag, tamayo pa sa muyang nag-abot ng formal na kasuratan. Kang Mayo 3 po, nagkaigwa kami ng premier na board meeting sa bulan na Mayo.
Samuya pong pigtukar ang issue manunungod sa show cause order na hali po sa ERC. Samuya po ining pig-refer sa legal counsel kan kasurikodos duman po na naka-assign sa ERC sa Manila. Pinag-adalan kang hunta, pinag-isipan, alagad po igwang naka-schedule na sunod na meeting. Kan Mayo 5 po, igwang pinaapod na dialoguan sa muyang administrator kang NEA, si Administrator Almeda, sa bilog na electric cooperative kan Bicol Region, UNBECA. Duman po natukar, ining manunungod sa show cause order. Saro po sa naging topic, asin sa ibang topic pag-abot sa taripa kan kuryente. Pag-abot po sa show cause order, naaraman mi po sa administrator kang NEA na halos 38 electric cooperatives sa bilog na Pilipinas ang nakaresibi kan surat na ini hali sa ERC. Saro na po duman ang kasurikodos. Ngunyan, ano po ang ginibong lakdang kan kasurikodos pag-abot sa isyong ini? Ini po ang inot na agendang sa kuyang itutukar. Kanakaagi pong Mayo 15, nagkondusir po nin ikaduwang board meeting ang Junta Direktiba kan kasurikodos kay bang manehamiento. Duman po kaya sa show cause order, nakapalag po baga duman ang 15 dias na samuyang tawanan in aksyon. Nagluluwas po na medyo na-exaggerate si issue dahil pigahagadan tulos kami ng kasimbagan. Ang issue po sensitibo. Kaya po dahil kita mataong basang-basang na pahayag o anuman nakasuratan na talagang sasabihon na ini ang opisyal na testamento kan kooperatiba. Gusto mi pong maging malinig ang proseso. Kaya po kan Mayo 15, kan sarong aldaw, nagkaigwa po nin ikaduwang board meeting ang Kasurikodos Board of Directors. Halawig po samuya ning naging dialogo. Kaibanan po ang gabos, ang direktor, ang general manager. Duman po na pagkauruyunan kan kagabsan na magpasar ning sarong board resolution. Ini po ang inot na agenda. Ang ipinasar na resolution acknowledging the ERC show cause order in ERC case number 2023-009 and ERC case number 2023-0110 and authorizing the management through its general manager Milita Candia to submit its verified explanation and pertinent documents in compliance therewith. Halawig po ning board resolution. Gusto ko lang pong ipaliwanag. Ang gustong sabihon po kan lakdang na ini kan Junta Direktiba kan Kasurikodos. Samuya pong pigrecognisar ang show cause order na hali po kasuguan hali sa ERC. Ano po ang gustong sabihon kaini? Samuya pong tutubudon ang kasuguan kang ERC pag-abot sa show cause order. Kaya po samuyang pigsusugo ang manehamiento kan Kasurikodos nagibuhon ang lakdang ang gabos nakalakawan pag-abot po sa pagtubod kang kasuguan kang ERC. Namamati mi ang kurahaw kang gabos na member consumer na pinapaagi po sa mga opisyalis kang syudad asin gabos na banwaan na sakop kan Kasurikodos. Bako ning bagol ang mga representante kang gabos na distrito. Sa samuya pong pag-urulay kang Mayo 15, ilinuwas mi sinaing kang lambang distrito. Duman po natatamang benyo. Kaya po nahaman ining board resolution na ini. Nakapalaog po digdi ang pigsasabing mandahan ang manehamiento. Gibuhon ang gabos na lakdang legal sa pag-utob sa kasuguan kang ERC. Samuya pong pigirespeto ang show cause order. Pangadua pong agenda na ipinasar bilang board resolution number 2023-009
331 ang resolution directing the management to implement the weighted average NPC TOU rate in Luzon effective May 2023 billing period for MPPCL contract and to abide by the refund scheme upon final evaluation and approval of ERC Commission. Ano po ang gustong sabihon kaini? Base po duman sa nakalaog sa resolusyon na ginibo ipinasar kang Junta Direktiba kan Kasurikudos. Samuya pong i-implementar ngunya na bulaning Mayo billing na ang rate po ibabalik ta po duman sa hababang rate. Aabuto na lang po ang satuya ng rate ngunyan ning nasa 11 pesos. Ibabalik ta po duman sa pinakahababang rate. Inaako kan Kasurikudos Management and Board ang responsibilidad sa pagpautob pong kaini. Katakod po kani na masunod ang Kasurikudos pag-abot po sa refund na pigsasabi kang ERC. Gigibuhon kang manehimiento ang final evaluation as in approval para sa Energy Regulatory Commission. Alagad po hinahagad mi sa lado kang media na sa tuyang mga katuwang sa pagbalangibog kang impormasyon pong ini. Dakulang pasasalamat mi sa saindo. Alagad po halawig na maray na proseso ang sa tuyang atubangon. Ining prosesong ini bakong sinabi kang Kasurikudos Board na mag-refund kita ngunyan. Ang buot sabihon po kang resolution na ini mag-agi sa tamang proseso. Inot pong gigibuhon. Masurat po ang Kasurikudos sa ERC. Natabangan ang Kasurikudos sa pagsusog duman sa sinasabing refund sa samuya sa satuya ning supplier. Dakulang kantidad po ang imbulto. Bakong basta-bastang kantidad. Dakulang maray ang pinag-uulayan. Magpuon pa kang 2017 hasta po sa presente ning nakaaging bulan ang satuya ning hapagon na kantidad. Samuya pong pigsusugo ang manahimiento kan Kasurikudos nagibuhon ang kabus na lakdang mag-abot sa legal na prosedimiento kung ano man nakakaatubangon. Pigihiling po kang Junta Direktiba kan Kasurikudos na ini bakong basta-bastang pag-atubang sa kasuguan na ini. Ninihuli po ta pigihiling kan Junta na dai ini maagi sa sangbulan na proseso. Sa 38 electric cooperative sa entirong Pilipinas, igdi pa sa nangani sa Kasurikudos dakulang kantidad na ang pinag-uulayan. Ano pa daw sa 38 kooperatiba? Dakulang kantidad ang pinag-uulayan. Ngunyan po, paano na ngayaan magiging lakdang? Paano na ngaya maabot ang refund? Uutrohon ko po, maagi sa tamang proseso. Masurat kami sa ERC, masurat kami sa tuya ng power supplier. Kung ano man ang isimbag kang power supplier, samuya pong ilalahad sa publiko asin sa miyembro konsumidores kan Kasurikudos. Pigihiling mi po kaya ang senaryo na mag-abot pa kami sa legal. Baka po kung mag-abot pa sa karaswan. Dahil sa istorya, pigapot ko po si GM kan Subago, kung igwan ang istorya na kan pagsabihi kan ERC ang kooperatiba na kamo mag-refund dahil ang kwarta po mayo dahil may pugol. Mayo pang senaryo sa power industry kan Pilipinas na pag sinabihan kan electric cooperative and power supplier kay puhan nindo mag-refund dahil insigida nakaka-refund. Kaso ang inaabot hanggang Supreme Court. Kung iyan po ang senaryong mangyari, lalabanan mi po, dudupahan mi para sa gabos na konsumidores kan Kasurikudos.
gigibuhon mi po ang gabos na legal na lakdang para mabawi itong para sa gabos na member consumer. Kay puhan ibalik, dapat ibalik. Hinahagad mi po ang pagwaras kan impormasyon pong ini na itong dai kita magkrear ning impormasyon sa publikos, lalong-lalo na sa member consumer. Taano po, kadakol ning member consumer ang nag-aapod sa muya, naghapot. Ano daw ngaya sa otro billing, kaipuhan ng mabawas sinasabing refund. Sabi ko po, kaipuhan maintindihan ang problema. Halawig asin mapagal ang sa tuyang kakaatubangon sa prosesong ini. Baka po kaipuhan tang magdagdag ng legal, kung kinakaipuhan magdagdag. Dahil po sa katotohanan, bilyon ang pinag-uulayan. Hinahagad mi po ang suporta kan media na itong dai mag-crear ning paniko sa member consumer. Tabaka, sinda mag-asa sa otro bulan mariresibinaan sinasabing refund. Nakalaag po sa dokumentong pugol ko na maagi sa tamang proseso. Dahil sa sakuya ning pag-analisar, mayo ning nakulaon bagang kumpanyaan sa tuya ning power supplier. Pugol nindaan kwarta, dahil man yan basta-basta, ibabalik sa tuya. Hanggang kaya nindayan pakinabangan, papakinabangan nindayan. Mag-agi sa gabos na legal na prosedimento, gigibuhon kayan. Asin kung ano man iyan sinasabi nindang iyan, gigibuhon taman si satuya ning kasuguan. Kaya po, inian sa muyang ginibong lakdang, pagpasensyahan po nindo, kundi kami basta-basta nakapagsabi kan sa muya ning aksyon, kan nakaaging 2 simana, kan pag-abot, kang Shokos order na hali sa ERC. Ninhuli ta sa muya po ining pinagadalan. Kaya po, salamat po sa pag-iintindi nindo na maiwaras ang tamang impormasyon sa gabos na miyembros konsumidor. Salamat po. Just mabalos po, Director Santa Ana. So before I call on GM Candia, I'd like also to acknowledge the presence of Laideros Nira. So kung tama po, from Radyo Bicolandia. And Donna Canieva, and representatives from GMA and GNN. So representatives Dionel Bonafe of Radyo Bicolandia also, and Jermaine Hakub of GNN TV, and Erin Tusok of GNN TV. So ma'am and sirs, good afternoon, and welcome to our Caso Recoto press conference. So without further ado, I'd like to call on our GM, Ma'am Emilita Candia. Thank you, sir. Maray na hapon po sa Tuya Gabos. In behalf po kang management kang Casoreco 2, ako po si Emilita Candia, ang General Manager po kang Casoreco 2. So, yaon po sa Tuya ngunyan ang Junta Direktiba, presente po sinda Gabos, para po igdi sa pagtukar kang mga issue po manunungod sa ERC Shokos Order. Ano po? So, dadangog na po ngunyan si pahayag po kang Junta Direktiba sa pamamayo po ni Ma'am Gay, asin man po si pagpresentar po ni Director Santa Ana. So, klarado po na intiro na discuss kung ano po ang stand kang Casoreco 2, manunungod po duman sa mga issues. So, ngunyan po, ang kasimbagan po kang manehamento, manunungod po duman sa pigpasar na resolution kang sa tuya pong Junta Direktiba. Ang ano po ang magigipong epekto sa satuya po ng power rates, ngunyan pong maabot na Mayo na billing period. So, mapoon po ang billing period ta po May 19, 2023. So, ipipresentar mi po ngunyan, ano po ang magiging taripa ni Casoreco 2 using po kaitong NPC-TOU para po duman sa MPPCL na kontrata. Nagigibuhon ta na lang po ng 4 pesos and 38 centavos ang rate po kang MPPCL. Ano po? So, ini po ang presentation na tentative na computation po kang sa tuyang kooperatiba.
So nakalaag po igdiyo ang mga customer type, si residential, si low voltage and high voltage. So kung gagamiton ta po si MPPCL NPC TOU rate, ang magiging na lang po ning taripa kang kooperatiba sa maabot pong Mayo, ang effective rate po sa residential po is 11.2937 per kilowatt hour. Ano po? So pag low voltage po, nasa 10 pesos and 41.77 centavos para po sa mga low voltage consumers. And sa high voltage naman po is 9 pesos na lang po siya, 0.6608 centavos per kilowatt hour. So iyo po ni ang magluwas po sa satuya po ngunyan ning taripa, ngunyan po ning May 2023. Kung ipinahiling mi lang po igdi sa comparison na kung gagamiton ta po ito pong pigbil kang MPPCL, si actual po ning cost kan si power purchase, ini po ang magigi po kuta na ning taripa kang kooperatiba po kang Kasureco 2 ngunyan pong Mayo na billing period. So ini po for residential consumers inaabot pa po ning 14 pesos. Ano po? 14.3135 centavos per kilowatt hour. And sa low voltage po, aabuton pa po ng 13 pesos, 13.4375 centavos per kilowatt hour. As in man po sa high voltage, nasa 12 pesos na lang po siya, 0.6806 per kilowatt hour. So, pigpahiling mi lang po para mahiling ta po kung gurano po ang nabawas sa satuya pong taripa. So, hindi po sa variance mahiling ta po, more than 2 pesos po ang ibinawas kan satuya po ning taripa, ngunyan po ning May 2023. So, supposedly po, kung residential consumer, kung 14 pesos, ngunyan po 11 pesos na po sana. Sa pagpautob po kang manihamento, kaini pong direktiba kang satuya po mga board of directors, nagibuhon ta pong NPC TOU rate ang ipapa-utob ta po ning taripa for MPPCL po ning kontrata. Ano po? So next slide tabi, Joy. So, ano po itong sinasabi na aatubangon kang Kasureco 2? Ano po? Dahil sabi po ni Director Santa Ana ko sa Bago, aatubangon ni Kasureco 2 ang anumang pong mga kaso, as in anumang pong mga mangyayari after po kaniyong satuyang billing period. Ano po? Ang manihamento po, sinugo kang hunta na suratan ang satuya pong power suppliers, ang MPPCL, para po maaraman po ninda na ang pigtatasarta po ngunyan ning taripa, iyon na po tong NPC-TOU. So, ang possibility po na mag-reply po sinda, and ita po masisigurado kung ano po ang acceptance or ang appreciation po kang sa tong power suppliers, and eventually, baka po magkaigo po kitang masurunod na kaso as in termination po kan sa tuyang kontrata. Ano po? So, pigpapahiling mi po igdi ang WESM prices. Ini po ang mga rates sa WESM sa spot market every hour. So, kung mahihiling ta po igdiyo, almost nasa 37 pesos po ang sarong oras na presyo po sa WESM. Ito pong pinaka-maximum. As in, ang pinakahababa man po ning taripa po kang WESM in every hour, nag-aabot po ning 3 pesos. Ano po? So, araw po kayang ka-extreme ang high and low rates po kang spot market. Kaya po nga ni variable siya, and ita po nadideterminaran kung pira po ang itatasar na taripa sa spot market. Kaya po baga makahadit na ma-expose po kita sa spot. So, igdi po sa simulation, igwa po kitang average, pinakahalangkaw po na posibilidad na iyo po ang gagamiton tang taripa kung kita po ma-expose sa spot market. So, igdi po, ang exposure ta po, kung gagamiton ta po si itong pigbabakal sa MPPCL, ang magigina po ning generation, estimated lang po ni for residential consumers. Ano po? So, sa generation charge, kung highest rate po kang WESM ang gagamiton ta, aabuton pong 11 pesos man po giraray ang generation rate. And ang effective rate po, ito pong pinaka-final na rate na pigchat-charge sa member consumers ang residential, aabuton po giraray ning 16 pesos and 53.46 centavos per kilowatt hour. So, ini po si pinakahalangkaw. Kung ini po ang makukuatang presyo sa spot market, ini po ang pinakahalangkaw na taripa na pwede ta pong i-charge sa member consumers.
Paghababa naman po ang taripa sa WESM, ini naman po ang magigipong taripa ta. So mababa man po ang generation charge sa 7 pesos, as in ang effective rate po, ang possibility po na mag-abot po siya ng 12 pesos and 92.60 centavos per kilowatt hour. So may variance po kita ng 3 pesos. Ano po? Iyo po yan ang ikakalanggaw po kan sa tuya pong taripa. So, ang maximum po na rate kang WESM, igwa po kaya kita ning cap na inaapod, nasa 32 pesos po yan as mandated po kang batas. Ano po? Ang masunod po, ini pong measures to mitigate further rate increases. Ano po? Sinabi ta po, kasubago na ang Kasureco 2, nag-iiskusar po, kabali po ang Junta Direktiba asin ang manehamento, para po mas maitaumi ang maray na serbisyo, asin mas hababang taripa sa mga member consumers. Kundi ini po, naagi pa po sa mga rules, kang satuya po ning mga regulators, ang ERC, ang DOE, ang NEA. Ano po? So ini po ang mga pigihiling mi pong future na mga mitigating circumstances po na pwedeng ipautob kang Junta Direktiba asin kang Kasureco 2. Ano po? So kung naaaraman ta po sa mga issues, ang PISAM po is naglaog na po si kontrata na 10 megawatts, ano po, kang April 26, nag-start na po siyang mag-supply. Iyo po yan si kahagadanta na matawanan po kita ng emergency power supply para po mamitigate si impact po sa mga taripa kang Kasureco 2 na ipapa-implementar sa member consumers. So ini po, naglaog na po siya kang April 26. An addition po kayan, igwa po kitang hinagad sa pakikipagtabangan po kang LGU Naga through Mayor Ligasyon, asin man po kang DOE na matawan po kita giraray ng additional capacity kang PISAM for 20 megawatts. So ini po, pignegosyarta na po niyo, nagsumiter na po kita ka mga documentary requirements, naghagad na po kita ng mga certification sa DOE for Certificate of Exemption sa CSP para po igdi sa emergency purchase. Asin man po, naghagad po kita ng Certificate of Availability kang supply po kang PISAM para po maipadagos po ang paglangkaw kang ipigsusupply po ninda sa tuyang kuryente, and ang epekto po kani, mas mababa pa po ang sa tuyang taripa. Dahil sinabi ta na po nga ni kang mga nakaagi na ang taripa po na pigtatasar kang PISAM ay naabot lang pong 5 pesos. Ano po? So, makaka-mitigate po sa impact ang sa tuyang taripa. Ang masunod po, ini pong embedded renewable energy supply. So igwa po kaya na pigigibo ang satuya pong kooperatiba para magkaigwaman po kita within our franchise area ning embedded generation facilities. Ini po, dahil na po maagi ni isa grid dahil po nakakabit po ni sa linya directly. So gusto pong sabihin, mas mababawasan po ang babayadan ta dahil dahil na po kita mabayad sa NGCP. And ang possibility po na mas hababa po ang rate kainin na itatasar sa tuya, kaya ini po ang pigi-iskusar na magkaigwa po kita ning compliance, lalong-lalo na po sa renewable energy supply. Ano po? Actually po sa aga, may meeting po kami ki Admin Vanessa, and saro po ni sa itutukar. Ano po? Yes po, si Admin Almeda po. So, igwa po kaming itutukar manunungod po sa renewable energy. So, minsan po ang NEA nagtutulod po kaining programang ini para po talaga sa mga member consumers kang kada electric cooperative. Ano po? So, igwa po kita ning pigkrear. Ang Junta Direktiba po nagkrear ning committee, ini pong Committee on Renewable Energy, para po pag-adalan, asin man po maghanap kita ng mga generators na pwede pong maging katuwang ta sa pagpa-implementar kaini pong embedded renewable energy supply. So hopefully po, hinihiling mi po na sa maagi pong sa maabot pong mga taon, ini po marirealisar, asin mamamatian taman po ang pagbaba kan sa tuyang taripa kung ini po mapapautob. Ano po? So ang masunod po, ini pong CSP. Ito pong competitive selection process. So ini po, ongoing na po kani ang pag-process. Ano po? Ini po ipigahanda ta sa possibility po, kasubago na sinabi ko, na baka po i-terminate ang satuyang kontrata. Ano po? So at least po sa tuya po mamamitigate po yan kung igwa po kita ning isusunod na competitive selection process and makakakuha po kita ning suppliers na mapadagos po kang supply.
Ano po? So baga po, magiging pong stable ang supply ta dahil ang pigi-iskusarta po idiyo is ito pong sustainability kang supply. Ano po? Kaipuhan po, dahil po kita magkaigwa ng kakulangan sa supply dahil aram ta po ngunya na naka-red alert po baga ang grid, gusto pong sabihon kulang po ang supply kang kuryente. So kung makakakuha po kita kainiyo ng CSP, ng power supplier sa ma-supply sa to, garantisado po ang pag-supply sa tuya na continuous po ang supply sa kooperatiba. Ano po? So iyan po, may 20 megawatts po kaming intermediate demand requirements na pinapa-CSP. As in, igwa pa po kaming masunod sa baka po mga 2024, as in masunod na naman po ang satuya po ning 20 megawatts na base load na kaipuhan po ning ipa-CSP. So ini po, dagos-dagos po ang ginigibong proseso dahil igwa po kitang pigkrear na third party back na iyo po ang nagpoproseso po kang CSP kang Kasureco 2. Okay po. So ang masunod po ining implementation po kang energy programs as mandated po kang DOE. So ini po si mga pwedeng laugan, lalong-lalo na po kay itong mga big loads consumers para po mamitigate man po ang satuyang pagbakal ning gulpe sa mga power suppliers. So ini pong net metering. So gusto pong sabihon, ini pong mga programa pong inikang gobyerno, mas makakatabang po sa mga member consumers kung malaog po sinda egdiyo sa mga programa pong iniyo dahil directly po makikinegotiate po sinda sa mga power suppliers aro po kaning retail competition and open access. Ano po? So igwa na po kani sa tuyang nagpapa-implementar, ini pong mga malls po kang naga, igwa po sindang kakontrata na. So gusto pong sabihon, nagsusupply po sa inda, kang sa inda pong kuryente, ito pong kakontrata nindang suppliers. So dahil na po sinda nagbabakal sa Kasureco 2. Ano po? So ini po makakatabang man po sa inda kung maray man po ang sa indang negotiation and at the same time po sa kooperatiba para po mabawasan po ang exposure ta sa WESM kung sakali po na magkulang-kulang po ang satuyang supply. Ano po? As in iniyo pong Green Energy Option Program. So ini pong Green Energy Option, pigtatawan man po ng oportunidad ang satuya pong mga member consumers, lalo na po itong mga darakula po, yung mga big load consumers, na pwede po sindang magbakal ng kuryente sa renewable energy na facilities. Ano po? So igwa man po kaya ng supply sa sa renewable, so pwede po sinda option po ninda yan kung duman po sinda mabakal or ma-implementar po sinda kang net metering. Ini po si ito pong naglalaag ng mga solar panel sa inda pong mga establishment o sa inda pong mga harong-harong na pwede po ninda niyong si excess po kang sa inda ning generation kang panel, pwede pong ipabakal sa kooperatiba. Ano po? Kung sobra na po sa inda, sa lambang harong, ang pig-generate po ning kuryente kang sa inda pong solar panel, pigbabakal po yang kang kooperatiba. So somehow po ini po nakakatabang man po giraray para po makada-additional po sa satuya ning supply ning kuryente and at the same time si member consumer po makakatipid po kan sa indang bayaran sa kuryente. So iyo lang po yan. Thank you very much po sa indo pong pag-abot ngunyan. So hopefully po, sabi po nga ni Director Santa Ana, matabangan po nindo ang Kasureco 2 ngunyan sa indo pong presensya ngunyan sa Muya na maipaluwas na po ning maray ang satuya po ning mga programa asin man po ang isperso na ginigibo po kang Junta Direktiba asin kang manehamento kang Kasureco 2. Ang Kasureco 2 po nagpapasalamat po sa gabos, even the member consumers, sa gabos po ng mga media na yaon po ngunyan, asin man po sa mga empleyado, asin mga partners mi po na nagpautob po kaini yung press conference. Salamat pong maray. Asin dai po mauntok ang sa indo pong kooperatiba sa pagtabang po sa mga member consumers na mapababa ta pa po ang satuya po ning taripa. Committed po ang sa indo pong kooperatiba para po matabangan asin mas mapakaray ang samuya pa pong serbisyo para po sa Tuya Gabos. So salamat po, maray na hapon sa Tuya Gabos and hopefully po nakatabang man po kami asin na ipahayag man po ang kung ano man po ang final statement po kang Kasureco 2. Salamat po. So thank you very much, GM. So before we proceed with the open forum, I'd like to also acknowledge the presence of Sir Bong Villacruz from Idol FM. Sir, good afternoon.
So just a few reminders during our press open forum. Ano po? So I have said before, each representative shall be given one question and one follow-up questions. Ano po? But in doing so, please, as I call, I acknowledge you during your questioning. I'd like please to present your name and the name of the agency that you are representing. So, who wants to ask the first question for the open forum? Yes, sir. Good afternoon. Oscar Esmenda po from PBS TWL Pinaga. So, gusto ko lang pong uliton, itong taripata na rin ang implementation itong 11 pesos. Unya na bulan. Yan pong bulan pong May. Oo. So, ang gapos pong konsumidores kan Kasurekodos naglalaom na dunga sa Syukos order, si Mayor ipinagmamalaki na i-implement na itong pagbaba kan taripa. So, ang kahapotan tikti, ito po pala kahurutan kan mga LGU, kabali na siya Inaga, dahil pa po pala ito mai-implement, dahil pa mamatian kan mga konsumidores itong pagbaba kan taripa o pag-implement kay itong taripa na dapat maitao sa mga konsumidores itong pagbawas sa paagikan pag-singil kan Kasureko. Iyan pong si board resolution na Sumabase kita naman sa board resolution. ang gustong sabihin po kan si board resolution na masunod na ang manahimiento ang Kasurekodos duman sa original Sa na original. kasugaan na ang rate 3 Oo. point duman po. Oo. Tapos si mga add-ons kaya po nasa 11 pesos si rate tangon yan. Iyo po yan si original ning computation. Apo. Ito pong anong klase po itong kahagadan na Ito Iba po pa. bagang sinabing sobrang nasingil kan Kasureko. si Ripan po Si ang Ripan, sabi Ripan, mo. opo. Oo. So, Ipina- day pa po ito mai-implement sa mga konsumidores. Ipinaliwanag Ito pang ko po. hinahalat kan tao. Otrohon ko po si Sakuya ng pagpaliwanag pag-abot sa refund. Ang refund po na pigsasabi maagi pa po sa tamang proseso. Ninhuli po tano. Mayo sa kaban kan Kasurekodos ang kwartang dapat ibalik sa member consumer. Maagi pa po ning legal na prosedimento ang pagpabalik kan sinasabing refund. Sa anong paagi? Mapadara pa kami ning legal na mga dokumento, na mga computation sa satuya po ning power supplier. Pigsabi ko po subago na bakong madaling paagi na pigsasabi kang hunta base sa board resolution na kaipuhan mag-refund. Tugot ang kooperatiba na mag-refund, alagad maagi po sa tamang proseso. Ano po ang gustong sabihin kan tamang proseso? Susuratan mi ang ERC, susuratan mi ang power supplier na pagsasadiri kang San Miguel Corporation na ibalik ang sobrang itinasar. Aram tanaman po ang sisimbagun kang San Miguel kang MPPCL. Expected na po yan. Dahil mayo pang senaryo sa buong electric cooperative sa 121 electric cooperative na insigida ay binalik sobra. Nag-aagi pa po yan ng mga legal na prosedimento na pigsabi ko subago bakong sarong bulan sa naaagihan. Kadakol pong legal na prosedimento igwang nag-aabot pang Supreme Court ang problema. Kaya po hinahagad mi na maibariwas ang tamang impormasyon na daay magkrear ning paniko sa gabos na member consumer na mag-asa na sa otro bulan sa muya ng mamamatian ang sinasabing refund. Maagi po kita sa tamang proseso. Thank you very much po. May duwa ka na pong kahaputan. Ang urulay ta po, saro lang na kahaputan. May follow-up ka po, sir. Nakaduwa ka na po kaya? So next. Sir, please.
Okay. Mabalos, maray na po, mabalos. Klarado po sa muya si introduction kasubago. Si pagpuon kayo itong introduction. Sir, introduce yourself first and Ako po the si Roy agency San you're Ramon, representing. kang asintado. For clarification lang po kay Ma'am Milet, so ang nangangahulugan na duman sa refund, maghahali ang punto kaniyo, ang refund duman sa power supplier. Ayo po. So sa inda ang, kung halimbawa, kung kwarta yan, sa inda maghahali for clarification. Pandua ko pong hapot, follow up. Ano pong tinatargetang power supplier ngunyan po na nagpasiring na kita sa tuyang competitive selection process? Yan lang po, Marina. Thank you. Okay po. Duman po, Sir Roy, sa inot mo pong kahaputan. Tama po to na masingil man po kita sa satuyang power supplier. Dahil po nga ni Aram Taman, nagabos pong itong koleksyon, kinulektata po duman sa power cost, ito po pigrimita po sa inda, ibinayad ta po sa inda. Gusto pong sabihin, mayo man po sa Kasureco 2 ang kwarta. So yaon po yan sa power supplier. So kung may sobraman po duman, araw pong sinabi ni Director Santa Ana, iyan po kaipuhan ta pong hagadon as in ibalik sa tuya po ng mga member consumers. Duman po, sir, sa sunod mo pong kahaputan, sa CSP po ito, ma-undergo po kita ng competitive selection process. So mayo po kita kaiyaning prospective na supplier kung si isay po ang manggagana. Dahil maagi po mansinda sa proseso. So, ma-start po yan sa pagpapublish, ma-start naman, masunod po kayan, iyon na po itong pagbarakalan po ninda kang bid documents, asin man po, matao po sila ng proposal. So, gabos po ng power suppliers, pag nabasa po itong samuyang announcement, ang possibility po na magbali po sinda sa competitive selection. And then ta po madideterminar, duman po sa satuyang pigsabi na may TP back po kita, si committee, na sinda po ang madeterminar kung si isay po ang pinakamaray na offer na supply. Thank you po. Okay. Thank you very much po. Ma'am, please. Maray na hapon po sa kabos. Marga Matos po from Bombo Radyo Naga. Sir, Direct Santa Ana, mayapot ko lang po, from Kalabanggaman po ako. And kan maaraman mo po ining baretang inaigwa pong naugma, may naanggot, igwa maning nasuya naugma ta igwa subot ning mari-refund. Kaya lang po, para po sa kaaraman kan kagabsan, kan mga members, consumers po, since igwa po ning posibleng ma-refund, ini pong mga, kung dahil po ko napapasala direct, igwa po kitang one bill policy. Tama po, pag one bill, pag nakaduwa ka, putol na. Siyempre, haros sirisimana po kami may nare-receive na messages, kumusta na, anong bareta sa Kasureco 2, kumusta si i-refund niya mo. Haros sirisimana po yan, may nag-PPM, nagme-message po sa Satuya. Ngunyan po, ang hapot ko po is, continuous pa ba itong pagputol kang kuryente? Kasi ang iba po ang sinasabi, daw aday kita magbayad sa Kasureco 2, may mari-refund kita, okay lang na day magbayad. Yan lamang po. Maraming salamat. Ay, salamat po. Medyo magayo na diskurson sa imong kaputan sa kuyang kay Manwa. Pag-abot po duman sa one bill policy, talagang maigot pong ipinapasunod ito kang manahem to kan Kasureco 2 sinulita habutang pabayaan ng inaapod na collection efficiency. Saro po kaya ang kategorya sa binabasihan sa categorization kan electric operative. Pag hababaan collection efficiency, naapektuhan ang categorization. Pag-abot man po duman sa sinasabing issue nga ni kan nagkrear ning senaryo sa gabos na member consumer na ano man ngaya mabayad ako ngunya na bill na dapat nga ni kamo may ibalik sa sakuya. Uutrohon ko po si sinabi ko kan subago. Maagi po kita ning tamang proseso legalidad para susugon maibalik si para sa member consumer na pigsasabing refund.
Sa presente po, sa kuyang ikukurahaw, mayo pa sa bulsa kang kasurikodos ang pigsasabing refund. Kuko anon sususugon mi po sa legal na prosedimento sa satuyang power supplier. Kung yao na po yan, dahil kami maduwa-duwang ibalik sa gabos na member consumer, ta kami makakagian man yan sa samuyang daghan. Gabos kita makikinabang po kayan. Kaya po, makikiulay kami sa lado kang media na tabangan kaming magpaabot kang mensahe sa mga member consumer na ang pigsasabing refund, maire-release po yan pag ibinayad na ibinalik na kan sa tuya ng power supplier. Kung mayo pa man pong itinatao ibinabalik si power supplier sa kaso Recodos, mayo pa man kaming itataong refund. Dahil ang kaso Recodos hanggang sa presente ang pigtatasar magpuon pa kang 2010 dati manggiraray para man lang sa maintenance sa mga empleyado asin sa ibang mga proyekto. Mayo kami duman ning sobrang kwarta para po duman sa sinasabing refund. Tabangan nindo kami, pakusugon nindo ang samuyang buot na makipaglaban duman sa power supplier, ninhuli tadakulang kumpanya po ito. Tabangan nindo kami na susugon sinda na maibalik ta si tamang kantidad sa gabos na member consumer. So, thank you very much, Director Santana. Yes, ma'am, you're acknowledged. Good afternoon po, everyone. I'm Donna Canyaba po from Radyo Bicolandia. Tanong lang namin, sir, ano-ano po ba yung mga power supplier natin ngayon? And knowing na nagkaroon pala ng overcharging itong isang supplier natin, ikino-consider pa ba natin silang ipasok o isama sa competitive selection na tinatawag? O gusto pa ba natin kumuha sa kanila sa madaling? Hello po. Kung may maray sindang offer na presyo, ano baga tada eh? Baga, kung mag-offer sinda ng pinakababa, mayong mahabo ng kooperatiba po sa hababang offer. Pag-abot po kaya duman sa prosedimento, ito po bagang pagkasabi na ibinalikta na sa NPCTO rate, hababa na kitangon yan. Duwa po ang sa tuyang kakaatubangon duman. Gusto ko lang pong linawon. Base po sa argumentong naghali si General Manager kanakaaging simana sa San Miguel, duwa po ang kakaatubangon kang kaso Recodos duman. Pag ibinalik ang NPCTO rate, enot, kakasuhan ang kaso Recodos ng breach of contract. Napag-ulayan mi during the board meeting, so be it, atubangon ta ang kaso. Bastang dipinsaran ta ang member consumer na ibalik ta sa hababa ng taripa. Pangaduwa po, kakansilaron kang San Miguel ang satuya ng kontrata sa Sainda. So be it, kansilaron ninda, di mawesem po kita. Tangani pong may pahiling taman na an kasurikodos, talagang an pagmakulog na maibaba ang taripa para po sa member consumer. Iyan po ang senaryong kakaatubangon kang kasurikodos sa pag-implementar kang NPCTO rate. Thank you very much again, Director Santana. Yes, ma'am, you are acknowledged. Good afternoon po. Karen po from PIA. Sir, ma'am, acknowledging po the refund order, pa-clarify naman po kung you also acknowledge the expired contracts po na sinasabi po ng ERC sa kanilang order. Was the extension of provisional authority na kiniklaim nyo po ay existing pa ba? Follow-up question po is, after all these things, GM, ano po yung na-learn po natin from the electric cooperative so that it will not happen again in the future? Okay po, thank you ma'am. Actually po, ito pong sinasabi na ineligible contract, presently po, naagi po to duman sa Shokos order, nakabali po to. And nag-reply po duman ang kooperatiba. And sa legal po ng proseso, base po duman sa mga dokumento na kinakaputan po kang kaso Recodos, igwa po kita ning basihan na daita po pwedeng apo doon na ineligible po o
tapos na po si kontrata or nag-expire na po si provisional authority. Dahil po duman sa legal po nga ining paliwanag kang sa tuya po mga legal counsel, nagtao po ang ERC ng provisional authority, kaya may otoridad po si Kasureco to kang pagtasar po ng taripa, susog po duman sa kontrata. And ito pong sinasabihin po ni Chairperson Di Malanta, ina-acknowledge man po ito kang Kasureco to, pero siya po mismo ang nagsabi during the dialogue na magkakaigwa po ng reconciliation kang mga documents between Kasureco to and ERC. So ito po, maagi pa man po ito ng proseso. Hihilingan po ang mga legal po ng mga dokumento as in mga justification kung iyan po magiging merito po sa ERC. And iyan po nga na sinasabi na in the event po na in favor sa Kasureco dos, ang satuya po ng magiging decision kang commission, ini pong pigpapatasartango niya ng NPC-TOU rate po is mabalik po duman sa dati po ng taripa na pigtatasar po base sa kontrata kang power supplier. So eventually po, ang gusto pong sabihong kayan, ma-order po kayan ang komisyon na magkolekta po giraray si Kasureco dos, in excess po, si kakulangan po palan, duman sa NPC as in si should be po ning dapat na taripang itasar. Ano po? So right now po, ma'am, pigko-considered mi po na eligible ang kontrata, and pigaano mi po na ang samuya pong dokumento is legal and ang provisional authority is in place pa po siya. Ano po? So, ilang po yan para po dumas. Si Lesson po, ano po? Actually po, nag-urulay man po kami even the management in the board. Ano po? So, talaga po ngunya na may mga rules and regulation naman po kita na susunod. Hali po sa satuyang mga regulators, nahiling ta po na talagang kaipuhan ta pong scrutinize na maray ang mga kontrata as in magsunod po duman sa mga rules and regulations. Ano po, kang ano. Although po si Kasureco dos, kung araman mahihiling ta po, nagsunod po duman sa mga proseso, lalo na po duman sa pakikipagkontrata. Ano po. Dahil previously po kung maaraman ta, ngunyan pa man lang po iniyo nagtasar ang satuya po ng Department of Energy as in ng ERC kaya ini pong CSP. Previously po, negotiation po ang nangyayari. Si pagpuon po kang ipira. So nagkakaigwa po ng mga offer ang mga power suppliers and iyan po i-evaluar kang sa tuyang kooperatiba as in hinihiling po ang ikinakamaray kang sa tuya po ng co-op kung arin po ang pinakamaray na offer. Iyon po itong sinasabi nga ni Director Santana na kung sisa ang pinakababa, duman po kita nakikipagkontrata. Kaya ini pong kontrata po ngunyan na existing ta po ngunyan, benepisyado man po kita ka mga nakaaging panahon na kung mahihiling ta po ang satuya po ning taripa kang mga nakaaging mga taon po baga nasa 8 pesos man lang po. Dahil po yan duman sa satuya man pong kontrata na mas hababa, kumbaga po naka-experience lang po kita ngunyan ning paglangkaw por dahil po nidigdi sa coal na fuel cost po na medyo naglangkaw dahil po sa global crisis. Kaya po ngunyan siguro sa Kasureco dos, as in create po kita ng mga committees, regularly po na i-review ang mga contracts, as in regularly man po, as in scrutinize po ang gabos po ng mga dokumento, as in mga provision po kang kontrata. And most particularly po, lalo na po igdi sa CSP, ano po, na ini pong mga terms of reference na sa sumitermi man po sa NEA, sa DOE, as in igwaman po sinda ng mga recommendation kung paano po mas mapapakaray ang pakikipagkontrata kan sa rong kooperatiba. So iyan po susunodon ta po as in ipapautob. Ano po? Thank you. Madam, dagdagan ko lang po pag-abot naman sa lesson learned na medyo interested. Iyo po bagal lesson learned. Kawasa ngaya. Iyo po, gusto ko lang pong maging malinaw. Si kontrata po 2010 pa. Gabos na member kang huntango niyan, marayo pa kami kadto. Dahil kami nag-aram kan si proseso. Iyo po. Kaya po interesado ako sa apot mo lesson learned. Kaya po ining paaboto na CSP, magiging vigilant po on board mo niyan sa proseso. Salamat po. Thank you very much po. Sir, you're acknowledged. The next is... Tapos ka, sir. Basta na po. Good morning, ma'am. Sir, good morning. I'm Carlo Baldosa from Brigada News. Hello. Ma'am Carlo Baldosa from Brigada News FM Naga. Ma'am, primerong kaputan ko po sa Ilocos. Ang ERC order, sinasabing pagtama dahil sobrang singil kang kuryente. Selling po nindo may kapabayaan or kakulangan po ba ang sa direktiba? And panduwa po, ma'am, clarify mo lang po,
Si refund po, ma'am, po ba kang 2015? Thank you po. Si second question po, sir. Atong pag-refund po, ma'am, po ba kang 2015? Okay po. Dumang po sa inot mo po ning question kung may kapabayaan. Sa hiling ko po, as in sa personal ko po na inaagihan po igdi sa kooperatiba, mayo po ning kapabayaan ang kooperatiba. Dahil kami po nagsusunod sa naman po kung ano po ang order kang sa tong regulators kang ERC. So sinasabi po duman na kamo tinatawanan ning provisional authority para po iniyo ipautob nindo kung ano man po ang yaon sa kontrata na pinirmahan kang kooperatiba kasaka kang power suppliers. So ito pong PA, ito pong provisional authority is sinunod mi po to. So sa hiling ko po, mayo man pong kapabayaan si Kasureco 2. Dahil po sinunod mi lang po kung ano po ang itigtatasar po sa tukang sa tong regulators. Sa inda na po ito ning pag-evaluar, kasi sa inda po ito ning paghiling kung ini pong samuyang pigigibo may sala, mapasunod man po yan ng desisyon, as in ang kooperatiba, masunod man po kung ano man po ang desisyon na gigibuhong kang ERC. Ano po? As in duman po sa CSP ko ay sa refund, kung nuarin po mapuon, iyan po, daita pa po yan masisimbag, dahil igwa po yan ng proseso. Iyo po itong sinasabi nga ni sa tuya ngunya na maagi pa po yan sa legal na proseso kang ERC, i-evaluate po yan, ihilingon kung nuarin po talaga mapoon. And lalo na po si amount na i-refund, saka po si taripa na pira po ang i-refund sa member consumers. So ngunyan po, daita po aram kung nuarin talaga mapoon, kung gurano, asin kung pira ang sa tuya pong i-refund. Yes, sir. Good afternoon po sa management and board kan Kasureco 2. Manibasa kan RMN DWNX. Sinurat ng ko tangari ay marigong. Ayan. Ngunyan po daan na igwanan ni kamong statement na malaban legal. Kasubago si para maipatama ang gabos para sa konsumidor. Ano po kayang susteniran kan Kasureco 2 in terms o magkaigwan in termination kan mga contract sa ibang mga power supplier kang kuryente. And may sugot nga ni GM. Dahil mo pinapaurog ang interest kan mga konsumidor. Sugot man lang yan pero big acknowledge me ang effort. And follow up, sabihin keyboard President Robines. Ma'am, may mga tuyaw na ining problema kang Kasureco 2, lalo na ang pag-refund in kaso mangyari. Yun na ang pagbagsak ng Kasureco 2. At tugot ka kayo ni. And nakaabang daa si privatization. Sir, excuse me. That's the third line. Duwa lang po. Saro lang. Director, ano po ang stud mo sa privatization? So which is which talaga, sir, ang question mo? Follow up itong saro. Follow up po. Yeah, but you are only allowed one question and one follow-up question. The third one is about privatization. It's already the third question. Ang hapot po KJM, utrong po. Saro ano? Ngunyan po, naigwana ni statement ang Kasureco 2 na malaban legal para sa konsumidor kan Kasureco 2. In kaso, in terms of budget, as in magkaigwan ng termination of contract sa mga supplier kan kuryente, kaya ba kan Kasureco 2? At yan na ang follow-up. Okay. Sige po. Manunugod po duman sa pagsustiner. Ano po? Sinabi na po kan sa tuyang direktor na nag-present po kasubako si Director Santa Ana na malaban po ang Kasureco 2 and masustiner hanggang Supreme Court. Dahil sabi ta po nga ni kasubago, bako po ni madali ning relaban. Ano po? Dahil dakula po talaga ang sa tuyang babanggawan na power suppliers. Pero yaon po ang commitment kang hunta asin manehemento kang bilog na sustiniran po ni. Dahil sa NME po, ini pong nangyayaring ini, bako man lang po ning liability kang Kasureco 2, kabali po ang power supplier. And even po si mga regulators, ano po, dahil taman po binabasol, pero sa nangyayari pong ini, kung mayo man po sinang kapabayaan, dahil man po ni mangyayari. Na supposedly po kung kang panahon sinasabi ninda na tapos na si kontrata, dapat po nagpalubas na po sinda ning revocation.
kan CPA. Dahil kami po legal na nagpapautob kung ano po ang pigtatasar sa mo. Ang sabi ninda may provisional authority and ito po extended until revoke. Mayo man pong revocation na ginibo sa ERC. Kaya iyan po legal, as in susustineran mi po yan hanggang kung saan po kita makaabot. As in man po ito pong pag-refund, katakod po tuduman sa samuya pong gigibuhon. Ano po? Thank you very much. Follow up, please. The Board President, may sugot po na pabor na ini duman sa nagtutulod na i-privatize ang mga kooperatiba kang kuryente, lalo na po kung in kaso maglugi-lugi, sugot man lang yan ang Kasureco do sa pag-refund. Ang Board President kan Kasureco kan Junta Direktiba, ano po ang stand sa privatization? Ara mo, Manny, pigpe-personal mo ko dyan. We are in bank, saro kaming desisyon. Di ka maghapot na araw kayo na question. In the first place, bakuin ang piguuran tadigdi. Ini yung, kuya na ini. Kami, pabor kami sa konsumidores. Ano ang ine-expect kung maging private kita? Bistado mo ba ako? Siyempre kung private kita, pagbubutan sa na kita, kung si Simon ang Punsyo Pilatong makakuang ano digdi. Mayo kitang pignangaranan taday taman aram. Pero kita, pigbutuhan kita kantaho, takita ang boses ninda. Kuha mo. Kita ang matulod, kita ang malaban, kita ang sararo na maging ma-maintain ta ang satong kooperatiba ta. Pirang taon na ba gani? 46, 47? Ay, 40 pero si ano ta, last agma. 47. Alam naman, magburutasan kita kani. Nagparapakilaban na kita. Doon kita sa dati tang samahan. Iyo. Oo. Ang private, expecon mo, pag private, pag sinabi kang 20 ang kilowatt, mabaw ka sana dyan. Mayo kang boses dyan. Mayaman lang ang makaka-afford kan pag bakal ka niyong sa tong iniyong kooperatiba. Iyon man lang yung masasabi ko. Salamat, Manny. Sige na. Okay. Sir. Maray na hapon po. Bong Villacruz po from Idol FM Naga. Nagkakapira pong mga pinaabot na mga consultations, both premier po, si Vice President, then City Government, 2 beses, as in nagkakapira ng mga paapod ang other, nag-apod na po ang Metro Naga, may Chamber, may Camarines Sur, and MNDC. Halos po, haloy si response kang Kasureco 2 and ngunyan po nga ni consume si almost 15 days si pinaluwas po kang ERC. How come po arog ka ini kahaloy si response kang Kasureco 2 both management and the board and nagkakapira pong mga paapod and bibihira pong or kadikit nag-aaparisir na mga members or board kang Kasureco 2. And well said naman po itong rates and siguro ikaduang hapot po duman sa mga producer aram taman sa ng garo bidding ang magiging system. How come po kung ining mga dati manggiraray na mga power supplier ang maglaog sa satuyang kooperatiba, ano po, iyo manggiraray ang ma-produce kan satuyang kuryente na hahanap kang satuyang cooperative. Salamat po. Yes po. Hello po. Director Ojada po kan Magaraw District. Ano po ako na lang po ang masimbag. Inot na inot po, kapag may pinapaapod po ang satuya pong mga politicians or ang mga member consumer, ang management po, represented po siya
by the board and by our general manager. Arok po katong pigpa-invite po kita kan ERC through our former Vice President. Only 4 or 3 were invited. Ang kasoreko, ang board were very excited. Ano po, everyone would love to attend. But the problem was, only 3 was invited. Kaya abo mi man pong magduman and nabiglang ani kami, pag abot mi, pwede palan mag-arabot si mga kaibanan mi pa para at least makapag-participate. Ano po kung matatandaan po nindo, ako po ang saro po sa nag-represent sa Muya pong president. Kasi po, ako po mismo nakiulay na kung pwedeng ako nasana dahil dahil po pwedeng gabos mag-iba katong oras na ito. Which was questioned by someone na ang ERC, full force, ang kasoreko to, pipira-pira sana. Ano po? And of course po, ito pong mga concern po na pigpaabot sa Muya, it was appreciated. That's the reason why po, kung tano ang kasoreko to, kaibanan ang board, nagkakauga kami ng mga special meetings para pag-ulayan. Ang rason po kung tano nahaloy, ano po, kasi aram po kaya kan board and kang management na nagsusunod po kami sa pinaluwas po kang ERC na provisional authority. Ano po, na approve po ito kang ERC. Ngunyan, dahil may bago po silang pinababa, nag-ulay po ang board na magsunod man po giraray. Arog po kang ginigibo kan other EC, nagsusunod po kita. Regulatory po kaya ang sa tuya pong ERC. Ano po, ngunyan, habo man pong magpaluwas kan kasoreko to and board ning kung ano man po na mga statement na dahil kami sigurado dahil arog kang sabi ni Director Santa Ana, very important po and dakulaon pong issue ang kinakaatubang tangon yan. So, ito pong next question mo po, ano po ito? Iyon na itong, ano ta... Ito pong sa power supplier, di ba po kaya nga siya inaapod na special or CSP? Kasi ibig sabihin, kung sisay po ang may pinakabarato, duman po kita. Ano po ang pig sa stand kang board and management na gusto ming maging sigurado na ang satuyang supply ng kuryente continuous po. Ang magiging problema po kaya kung mayo kita ng supplier, magkakauwa kita ng major brownout na iyo po ang magiging mas dakulang problema, bakulang po kang kasoreko to, kundi kang iba pang mga electric cooperatives. Kung gusto po nindong maging honesto po kita, ano araw po katong pinahiling sa satuya pong presentation, mayo pong baratong kuryente sa market ngunyan. Kaya po kita, we have to make sure na sigurado asin tama ang mga step. Araw katong pinag-uulayan na maabot pa ang kung ano-anong mga private company na gustong ko ano ang kasoreko to, tabangan po nindo kita, tabangan po nindo ang kasoreko to, na ingatan ta, asin protektaran ta ang satong mga member consumer. Pero may po nindong tatandaan na kami pong mga representative nindo, yaon po kami sa indo. Dahil po nagpapabaya, asin ang satuya pong management, maugma na ang mga board, halos kompleto na po ang board. Kaya dahil po kamo magduda sa kakayanan, kan sa tuya man pong mga expert na mga employees na yaon digdi, na ang mga CSP po na ginigibo ninda, si sa tamang proseso, as in guided po kang NEA, kang ERC, tsaka kang Energy Commission. So, yun man lang po yan. Thank you. Thank you very much, Director Adiada. Sir June. Thank you very much. Good afternoon po sa GoPo kang broadcast media, TV, print, sa Board of Director, ang kasoreko to, PGM. Ma'am, good afternoon. Idol, Director Santana, yes. Ang question ko... Pabisto ka po muna, sir. Yes. Ako po si Junoson, DWIZ, Naga. Taga Kanakmam po. Aki po ning pobre, stango niyang pobre manggiraray. Pero ang karayang po, mayo man kita ning mga record. Kami po sa MCOP, kami pong mga member consumers, naugma po sa mga statement, announcement ni Director Santana. Ito pong mga nadagog may dapit po sa ERC. Dakulang bagay po na ang area coverage kang Kasoreko 2 na bukas si Talinga, si Samoyang Pag-isip, kontento, maray po si ginibong preskon ngunyan sa pagi po kang kooperatiba.
Ipadagos lang po nindo ang pag-service sa mga member consumers kan sa tuyang Kasoriko Dos. And duman po sa ibang mga direktor. Dapat dubli po kita ning pag-aadal na maserbihan ta po liwat ang sa tuyang mga member consumers. Aram ta po, marites digti, issue sa sarong radio station, issue digti. Bayo na pong ibang issue ang Kasoriko to, garumaraot na. Kung mayo po ang Kasoriko to, mayo kita pong service ng ilaw. Gadam po ang negosyo, gadam po ang satuyang hanap buhay, gabos po, including ang satuyang pamilya, ang satuyang mga negosyo. Kaya po, magkasararo po kita, ipadagos na po ang pagpangadyi sa mahal na Diyos, na tawang po ning linaw ang mga direktor kang Kasoriko Dos. Second po, ang kaputan ko, ano po ang preparation ta po this coming El Nino? Aram ta po na pag-abot po na kan bulan na June, mas lalong ko yan po mainit. Aram ta po na ang Kasoriko Dos. Kadaakol po na si Serbian, kadaakol po ng mga negosyo na nag-aarabutan po sa syudad ng Naga. Kaya ta po yan na tauan ng load. Naglalaon po kami na padagos po ang sa indong pagserbi. Mayo po kita ng mga brownout. Salamat, to God be the glory. So, Ano to, garo ang nadangog ko lang, sir, sarong kahaputan lang salamat. Pag dumana muna sa Panduwa kayo, isipon ko muna si inot mong hapot. Duman po pag-abot sa El Nino, gabos baga kita kaya nakakamati. Mayong ligtas dyan. Kansod dumaan sa banwaning Kalabanga, igwang sarong trabador na inatake dahil sa heat stroke. Yun, siguro na dehydrate ito. Pag-abot po sa problemang inatubango niya na El Nino, pag-abot po duman sa North Area, ang North Area po magpuon kanaman abot banwaaning si Ruma. Patapos na po si 20 MBA substation sa Kalabanga bago po ito na maakomodar dahil po 10 MBA ang Kalabanga, ang North Area, ang sinusuplayan kang Kalabanga substation, puon ka naman, abot Kalabanga, 4 na banwaan. Magiging magayon na po duman ang samuya ng supply. Makiulay na lang po kami sa paagi po nindo na magtipid ng kuryente pag abot ng El Nino. Dahil iyan po ang mayormenting magiging solusyon. Talagang, dahil maiwasan ng El Nino, talagang yaon po yan. Hinahagad mi po na tabangan nindo kami na magbariwas na kung ang sabi kang MNWD magtipid sa tubig, ang sabi man kan Kasoriko Dos, magtipid sa kuryente. No, di mababaan sa indong bayadan. Ayun po ba nga? Ibalik ko lang po duman si sarong kahaputan ni Sir Bong Villacruz. Gusto ko lang po itong malinawan. Medyo nagkurakudaman si sa kuyang daghan. Napag-abot duman na pinalawig ngaya kang board sa pagtauning aksyon. Ang sakuyang nagdaghan nag 120 man. Dati 110 lang. Sabi ko po baga, inabot sa muya Mayo 3 si dokumentong haling ERC. Igwa kami ning abogado sa Manila na ang trabaho lang sa Kasoriko Dos at tubangon, lakawon ang samuya ning legal na kalakawan sa ERC sana. Inapudan mi po ito na kita mag-meeting with the management. Nag-Zoom meeting po kami kang Pizza 3 na maaraman mi ang kalinawan na mag-formulate ning kasimbagan po duman. Dahil kami nagpaluwas ning testamento dahil mayo pa kaming opisyal na pugol na pahayag. Kaya po, ang Kasoriko Dos ning board, igwalang po kaming 2 meeting kada bulan. Bawal na dyan magtulo, bawal na dyan mag-apat. Iyan ang kasugoan kang Republic Act 10531 na pinagpapautob kang NEA. 2 beses na kada bulan. Kunyan, sa pagpangaduang meeting baga, nag-aksyon naman kami. Kung si inot na board meeting nabasa mi, inadalan mi man, baka uman basta-basta magpaluwas katulos ng desisyon na dahil mo pangani aram kung anoan sa imong isisimbag. Kaya po, nag-abot na nagpaluwas kaming desisyon, naggibo kaming desisyon, Mayo 15, ipinaluwas mi po ngunyan Mayo 17.
Dahil pa man kami nag-violate duman sa sabi kang ERC na within 15 days. Siguro po, Sir Bong, na-exaggerate lang si mga member consumer na ano tulos an sa indong kasimbagan. Sabi mi kayan, maghalat-halat. Ang sabi po, kan mabuot na direktor kang Naga North, tawe. Saro po siya sa nagdepensar, nagsuportar para po maging pusog ang desisyon kan Kasurikudos na manindugan na ibalik ang kwarta sa member consumer. Asin yaon po ang gabos na direktor kan Kasurikudos, mayo pong nagulang, mayong nagkontra. Ang desisyon po kan saro, desisyon po kang gabos. Iyan po samuyang na pagkaurulayan. Kaya po, ang samuya na lang ning pakiulay sa management, tututukan mi ang management dait na pagparapahaluyon ang pagpadarakan mga dokumento sa ERC sa San Miguel. Pag-abot naman po duman sa bidding process, kung saing kita maduman sa enterong Pilipinas, pirang kamot sa na nagkakawat ang energy industry. Gerot 3 o 4 na kamot sana. Kung habo mo ki San Miguel, kiaboytis ka. Kung pagkasabi nindo, saan nga ka mo mapili? Dapat nga, bako na nga dyan. Hapot. Saan kita mabunggo? Pira sa naman ang darakulang power supplier sa Pilipinas. Kung habo mo ki San Miguel, kiaboytis ka. O isay pa man. Kaya po, dipisil na maray na makakuaning maray na kontrata. Ang gibo na lang ngunya kang board, tadang raya, mayo kami kan si pagibo kang kontrata kadto. Utrong ko po, magiging vigilant on board, magiging open sa media, magiging open sa gabos na member consumer kung anong kahaputan samuyang dadangugon. May saro pa pong suwestyon si Director Cornelio kanakaaging board meeting. Ang sa iyang kagustuhan sa kapo ni Direktor Kanaman na sa maabot na bidding process, ini pong sa maarabot, hahagadan mi ang syudad ning Naga ning sarong member na iyong matindog legal. Member kan TPBAC, Third Party Bid in Awards Committee. Na pagsasabing transparency, kung sisay ang itukdo nindang legal sa muya, aakuon mi na maging member kang TPBAC sa pagkandak kang competitive selection process pagsimbag sa transparency pigsasabi. Thank you very much. Sir? Ang padangat na maray ako ni Director Santa Ana. Si Sir Bong, yaon pa kaya? Sige lang, sir. Dangog niyo. Dadangog man tamay ano duman. Siguro po, yaong kamukampit sa Jesu, nagkapiradigdi. Itong mag-meeting po sa summit. During that time, at the last part, napigpaparahanap na ni Mayor ang kasimbagang kang board, nagtaas na ako ning kamot. Pero nasa impito na si Mayor. Grabe na ang ano niya, hinahanap niya ang kasimbagan. Yaon duman si Sir Bong. And nagsimbag ako dumang kay Mayor and even si Director Malo Rusin kang South. Ang sabi ko duman, ang board, ako po sa personal ko lang, kasi sulo-sulo ako duman, dahil ko man pwedeng tataron o ibaralin sa kong pag-iriba. Ako po, bilang board kang North, minapahayag na masunod kami sa order kang ERC up to the finality. Pero naris ako, grabe talaga ang ano ni Mayor. Dahil niya na ako pigdangog. Si Sir Allen nga ni, ngaropig pa para bara-bara ako. Sabi ko, nagpapahayag pa po ako. Dahil mo ako pagbarahon. Padaguson mo ako. Siguro yaon duman si Sir Manny. So, ito ang nangyari. Dahil po kami, bara-bara na nagsimbag. Ano po, bako po ining haloy. Pitsa 3 po kang Mayo with consultation with our attorney Lerio kang Samoya sa Manila. After the meeting, submitting ki Attorney Lerio, si GM po
nagpa-Manila. Banggi. Para mag-urulay sinda, tap i-formulate itong mga kasimbagan mi. So, dahil po nahaloy, dapat po nga ni ang board meeting mi 17. Pero pag abot lang ni GM, Monday, kay puhan mi na pong mag-board meeting para simbagon mi na ining ipinapahayag ming ini sa Indo. So, sa hiling ko, dahil man po aloy, nagsunod lang po kami sa dapat sunodon na talaan. So, iyon man lang po yan. Dahil po ininahaloy. Salamat po. Thank you. Thank you very much, Director Cornelio. Sir? Diyos maray na hapon po sa Satoy Agabos. Jonel Bonafe po sa Radyo Bicolandia, saka sa Bicol FM. Napot po in general po para sa Gabos. Ano po ang ginigibo kan manehamento kan Kasureco 2 para po mamati kan mga miyembro konsumidores na yaon po sa inda, an sa Indo po na pagproteher. Saka po follow up na lang po sa ulang mga plano ta po nagibuhon kung sakali po may pagkukulang kita na mamati po ninda na yaon kita sa inda po. Mabalos. Thank you, sir. Sinabi ko po kasubago na yaon ang junta direktiba asin ang manihamento kang Kasureco 2 na komitido para sa mga member consumers. Gapos po na esperso ginigibo po kang manihamento lalong-lalo na po idi sa pag maging legal po ang satuya po ning prosedimento. Ano po? Ini po pinapahiling mi po sa mga member consumer na yaon po kami sa inda sa pag-anduyog. Asin namamati mi man po ang kadipisilan. Kaya po nga ni ining pinasar na resolution po kang hunta, saro po ni na nagpapahiling sa mga member consumer na mayo po kaming pagkontra. Sa gabos po nindang mga kahagadan, iyan po piga-akturan. Kaya yaon po ang hunta asin ang manihamento kang Kasureco 2 sa gabos po ng mga member consumer na maipaabot mi po ang maray na serbisyo asin man po makipag-kooperar po sa inda. Si Saro pa po sir ning hato. Plano na po na dibuhon para po mamati po nila na yaon. Okay po. So, iyon na po ang satuya pong saro po ning paagi para po maipaumabot mi po sa inda na kami po nagigibo ning esperso. Nagpresent po ako kasubago kansi satuya po ning mga options asin man po si mga ginigibo po ning lakdang para po mas mapababa po ang satuyang taripa. Iyan po pigi-iskusar po kang manihamento na marealisar para po man sa mga member consumers. Thank you po. May additional lang po, saro po sa ginigibong program kang Kasureco 2 na ipinapakiulay po kan board na maipadagos po ito pong inaabot ng IEC. Ito po yung Information Education Campaign. Yan po saro sa samuyang ginigibo na kung saan po nagbibisita po ang Kasureco 2 sa satuya pong mga banwaan. Ako po personally, nag-a-attend po kita sa mga session po kan mga barangay. Kaya ba naman po ang pag-update sa satuya pong LGU. Kung may hiling nindo na kung mas magayon ang satuyang komunikasyon sa LGU as in member consumer, mas magiging madali ang pagtao ng mga information as in mas madali ang pagpaabot kan mga programang padagos as in mga programang maabot para sa mga member consumer. Saro din po sa programa na pigsusuportaran din po kan sa tuyang management, iyo po ang inaapod na sitio electrification. Iyo po ni ang pagpaabot kan mga kuryente duman sa mga lugar na dai pa naaabot ning kuryente. Tinawan po kita kan sa tuya pong National Electrification Administration ning mga guidelines as in budget. Tangarig matabangan ta ang sa tuyang mga member, magiging mga bagong member consumer na naghahanap na magkaugwa po ning sa indang sa diriman ng mga kuryente. So sa tabang po kaniyo, mas magiging marhay, mas magiging dakula ang satong kooperatiba. Salamat po. Saro lang. Sige, acknowledge. Sir, igwa ka ba sa mana? Halanggaw kaya sa hello po. Good afternoon po sa tuyang General Manager, sa Board of Directors. Preston Malianta po sa Bossing FM. Saro lang po ang question ko. Ini de ko aram kung nagsusuba ang mga consumer o totoo na Sabi po digdi kung daida po may babalik ang refund through money, ang hapot po kang ibang consumers,
Pwede daw po ining i-refund sa paagi po kang pagbawas, kang bayadan kang sa indang billings, dawa kadikit lang po. Thank you po. An kahaputan po kaya garo makrear kita ning senaryo. Iyo po baga na but sabihon kunyaon na sukwartang sa tuyang babawion na inaapod na refund. Panuta ito ibabalik sa konsumidores. Base po sa proseso ning namamatian kung ang consumer sobraman talaga ang pinagbabayad, ang normalmenteng proseso po kayan, so current bill mo, ibabawas po ito duman. Ibabawas po ito duman. Dahil, halimbawa po baga, kung sa aga magtugot si San Miguel, na man yan matao ning kwartang sa kasurikudos. Kuryente man. Ang sasabihin kayan, ibawas na lang nindo sa kuryente. Ano man ang gigibuhong kang kasurikudos, ibabawas mi man sa taripa. Kaya po, mayo ning mapupugulan ning kantidad na kwarta an kasurikudos, maagi manggirarayan duman sa pigkokonsumo mong kuryente. Iyan po ang senaryo sa maabot na panahon. Pero ang senaryo po ngunyan, talagang sana po ipa-injindita mo na sa member consumer na uutro-utrohon ko na tabangan po nindo kaming ipa-injindi sa member consumer na harahalawig pa ang lalabanan, ang titindugan kan sa tuya ning kooperatiba. Bago ta makuha itong pigsasabitang refund. Dahil pigihiling ko po halawig na proseso. Inisa na nga ning sa ARC pa sana. Bako pa talaga duman sa power supplier. Halawig na nga ning urulay. Dahil ma-determinar pa kung pira talaga uminabot ning kantidad. Daita pa aram kung pira si kantidad. Kung no arin mapuon ning taon. Bulan. Kaya po, nagkrear kaya ning paniko sa lado kang publiko. Pag sinabing refund, ang malaog tulo sa isip, sa aga mismo, sa utrobulan mismo. Sana po, tabangan nindo kami na maipaliwanag na maagi pa sa legal na proseso. Salamat po. Okay po. In addition lang po, sir, duman po sa kasimbagan ta. Ito pong sinasabi mo kasubago, nagaro po ang member consumer, naghahapot. Ang interpretation po kaya kang ibang member consumer, garo ililes po duman sa bayaran ninda sa bill. Gusto pong sabihon, kung igwa pong 1,000 kamong bayadan, kung ang i-refund mi po 500 na lang po ang babayaran nindo. Pero arog po kayan ang nangluluwas. Iyan po bako pong arog kayan ang prosedimento. Kita po, sinasabi mi po kasubago, mahalat po kita sa ERC, tasinda po ang nag-iibalwar kung ano po ang taripang ipapautob ta sa refund. Bako po yan mismong kwarta na ibabawa sa indo pong bayadan. Iyan po, taripa manggiraray, rates manggiraray, na ililesta po duman sa total rates po na ipapass on po sa indo. So bako po yan sa laruan, dahil sabi po nga ni Director Santa Ana, maagi pa ning proseso, i-determinar pa po kang ERC, pira pong taon mini ibabalik, gurano po talaga ang kasubrahan, asin pira po ang per kilowatt hour na ibabawas po sa mga member consumer. So iyo po yan ang magiging proseso. Bako po yan ng outright na mahalis na akong 500, mahalis na akong 1,000, bako po ng arog kayan. Thank you po. So, mayo na po kamong kadagdagan na kahaputan. Ano po? So, mabilang po ako, counting once, twice. So, seeing none and hearing none. So, I'd like to take this opportunity. So, magpasalamat po giraray sa indo, members of the media, members of the board, and to our GM for this press conference. Ano po? So, mapasalamat. Liwat ang hagad po kang board. Ngayon lang po nakataram, dahil po pwede magsimbag kasubago. Dahil moderator po ako. So, siguro ang hagado na lang kang kasureko to is itauta po ang tamang informasyon sa mga paradangog ta. Aram ta po
ang social media is very powerful. But with your help, itama ta po. Let's have itong sabi nga ni Kayan, itama ta from the very start. Kung ang kahaputan po arog kani, simbagon ta po, itauta ang tamang kasimbagan. So siguro po ang sakuyang parting words before kita mag-close kan sa tuyang press conference, ang Kasureko po, sabi nga ni Kayan, forever ready doing service. Lalong-lalong na po ang board and the management. So liwat ang samuyang pagtaong pasasalamat sa Indo sa pagtaong onra. Ano po? Sa pag-imbitar kang Kasureko sa ngunyan na press conference. So, thank you very much and once again, good afternoon. Ako po giraray, si Director Wilson De Castro kang Kanamam District. So, thank you very much. Marahin na hapon. Igwa po kitang kadikit dyan na foods. ng buhay. Kahit pa ilan mang bagyo para sa tao, ang serbisyong tuloy-tuloy, di magtatapos. Pangakong Kasureko Dos, liwanag ang hatid sa inyo, serbisyo sa 10 distrito, sa Kasureko Dos. Ako, kita, gabos, ang pag-iribanan. Dedikasyon na di mapapantayan.